Gigi Sedek sakit. Gigi Sedek sakit. Oke, periksa dokter. Bisa. Nah, cek gigi ke dokter. Yang mana giginya sakit ya? Yang mana giginya sakit? Hai teman-teman, jumpa lagi sama Nafisa. Ini adik aku. Sekarang Nafisa mau main dokteran gigi. Iya teman-teman, gigi. Iya, ayo teman-teman kita main ya teman-teman. Sekarang kita buka di sininya. Wah, teman-teman kita keluar ini. Raksasa putihnya jatuh teman-teman. Raksasa putihnya besar ya. Dikalahin sama yang kecil-kecil. Oh ini yang putihnya besar. Teman-teman ini isin. Ayo teman-teman. Dan yang satunya ada apa ini? Nih. Dan giginya tuh ya kayak ini. Ini teman-teman. Ayo teman-teman kita buka pakai apa ya? Besar sekali. Kalau ini. Iya tuh kak. Iya sekali. Iya tuh. Giginya sampai hilang. Lihat giginya hilang. Belum kita pasang lagi ya. Lidahnya kita pasang. Ini telinganya. Dan telinganya kita pasang di mana ya? Telinganya di sini ya pasangnya. Ini hinganya. Telinganya di sini. Satu lagi di sini. Betul nggak? Ayo salah kayaknya ini ya. Satu salah. Oh ada ininya. Ini gosok giginya. Gosok gigi. Gosok gigi ompong. Dan ini apanya ya? Ini untuk cabut giginya. Kalau ada gigi kotor teman-teman, kita harus giginya bersih-bersih ya kita sikat. Kalau tidak nanti datang kuman ya. Dia makan gigi kita sampai ompong kayak Nafisa begini teman-teman. Mau nggak? Teman-teman sekarang kita cabut begini ya teman-teman giginya. Ini adalah siropan gigi. Ini apa namanya? Nafisa. Nafisa ya dipencet untuk bisa nih. Begini ya dia. Dipencet. Belum ada giginya. Ini apanya? Ini untuk sedotannya, kotorannya teman-teman. Itu giginya. Lihat. Teman-teman. Ini untuk disodotin kotorannya di gigi yang kesangkut begini dia. Dan ini adalah kacanya. Ini kacanya dia nih. Periksa giginya begini teman-teman, lihat ya. Dia. Dan ini untuk pasang giginya. Teman-teman, cetak-cetaknya giginya. Sekarang kita bikin giginya warna apa ya? Warna putih. Putihnya raksasa. Dan buka ini putihnya semuanya. Wah, besar ya isinya. Sekarang kita pasang giginya beda. Kita buka ininya, kita pasang di sini. Pencetin. Belum. Kita harus perlu banyak gigi yang harus kita pasang ya teman-teman. Ya. Belum jadi ya? Oh, harus banyak-banyak. Kiranya sedikit ya teman-teman, bisa. Ya. Dah. Tutup. Keras-keras ya. Lalu sudah dibuka.
Kasih masuk dulu ya Play-Doh-nya di sini. Lalu ditekan ininya akan keluar lidahnya. Wah, keluar ya lidahnya. Teman-teman. Nah. Lidahnya. Di sini ya. Di sini. Oh, ini bisa. Periksa dokter. Bisa. Cek gigi ke dokter. Yang mana giginya sakit ya? Yang mana giginya sakit? Coba dulu lihat giginya. Ini ya dia. Giginya lubangnya. Giginya ada ularnya. Giginya ada ular. Ayo kita periksa yuk. Pakai ini. Ya ada kumannya dan udah aku. Aku isi lubangnya kumannya. Teman-teman, kalau ada ular di gigi kita, kita gosok gigi ya teman-teman biar hilang ulatnya. Biar ulatnya mati, bersih gigi kita. Gigi sudah gosok. Lalu kita cabut gigi yang ompong itu. Ini ya dia. Mana dia? Ini ya dia teman-teman giginya. Teman, ini gigi Pak Dede Patina. Ayo kita lihat di gigi di sini aja ya teman-teman. Ini ya dia giginya atau yang ini? Ini ya dia kayaknya. Aduh. Kita taruh di sini ya giginya. Ada dua aja yang sakit giginya dek. Ayo, Coba. kakak lihat dek. Oh iya ada dua. 3 atau 2? Oh, gigi Dede. Tuh, terusak dah. Taruh situ. Tuh. 3 ya gigi Dede yang sakit teman-teman. Karena kumannya adalah 3. Karena makan coklat terus ini adeknya. Atau kumannya ada 4. Habis itu giginya. Biar aja lah jadi ompong kayak Nafisa. Teman-teman, Dede Fatih ini sering makan coklat. Giginya jadi sakit ya teman-teman. Ini kumannya datang lagi satu. Di sini sembunyi. Ya, ini ya. Ini kumannya sudah keluar ya. Ayo, coba ya. Sekarang kumannya sudah tidak ada. Lihat nih, gigi Fatih bagus kan? Tidak ompong lagi. Ayo teman-teman kita pasang lagi gigi Dede Fatih. Biar aja ya ada bulatnya teman-teman. Ini gigi lubang karena makan terus es krim ya. Ini sudah dicabut ya semuanya teman-teman. Pernah dia datang di sini ya itu Adek Fatih dicabut giginya semua ompong. Jadinya ini dicabut ya 1. Ayo kita hitung berapa kali ya waktunya Dede cabut gigi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hah, 8 berarti habis gigi Dede teman-teman. Nanti makan banyak-banyak lagi permen berarti ini lagi hilang. Ini. Nanti gigi Dede ompong teman-teman. Lucu ya Dede. Besok-besok jangan makan es krim ya dan
ditunjuk gigi Dedek. Yang ngomong gagal.